Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ирпе ирех вӑранатпӑр та ир пулсан кӑларӑма курса киленетпӗр. Ҫапла ведь хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, тус-юлташӑмӑрсем сывлӑх сунатӑп пурне те. Хӗвеллӗ ӑшӑ салам пултӑр. Юратнӑ кураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑм эфирта сирӗнпе пӗрле яланхи пекех эпӗ Ольга Элиме. Ҫӗнӗ куна яланхи пекех пӗрле пуҫлатпӑр. Паянхи куна лайӑх ирттермелле пултӑрччӗ. Чи кирли иртенпех сирӗн чунра савӑк кӑмӑл-туйӑм хуҫалантӑр вара. Ӗҫсем те лайӑх пурнӑҫланса пыраҫҫӗ, тӗллевсене те пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр эпир. Ҫулла урамра ытарайми ҫанталӑк хуҫаланать темелле. Хӗвел те ӑшшӑнрах та ӑшшӑнрах пӑхма пуҫларӗ ӗнтӗ. Кайӑксем юрлаҫҫӗ, ҫут тӗнче хӑйӗн илемӗпе савӑнтарать. Епле-ха юратмӑн ҫак ытарайми ҫут ҫанталӑка? Ҫапла вӗт-ха. Унӑн кирек хӑш тапхӑрӗ те асамлӑ та илемлӗ. Тӗлӗнсе каймалла эпир ҫав тери илемлӗ вырӑнта пурӑнатпӑр. Эпир ҫут ҫанталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те пурӑнма пултаратпӑр. Унӑн илемӗпе киленме пултаратпӑр. Ҫулла-и, кӗркунне-и, ҫуркунне-и, хӗлле-и мӗн тери лайӑх ҫапла вӗт-ха. Кашни тапхӑр пире савӑнӑҫ парнелет. Пурнӑҫа улшӑнусем кӗртме хистет ҫапла. Этем яланах ҫут ҫанталӑкран вӑй-хӑват илсе пурӑннӑ. Пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем ҫакна питӗ лайӑх ӑнланнӑ. Ҫавӑнпа та мӗн авалтан ҫут ҫанталӑка пуҫ ҫапсах хисеплесе пурӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк, пирӗн тӑван тавралӑх, сывлӑх тӗрекӗ. Этем тата ҫут ҫанталӑк ӗмӗрсем хушши килӗшӳре пурӑннӑ. Вӑл пирӗн тӗнче ӑна улӑштараймӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак тӗнчене мӗн тумалла? Паллах ӗнтӗ, упрамалла, тасалӑхра тытмалла. Паян Раҫҫейре экологсен кунӗ. Ҫавӑнпа та самантпа усӑ курса ирпе-ирех манӑн ҫут ҫанталӑка сыхласа упраса хӑварас енпе тӑрӑшакансене, экологсене, историксене, ӑсчахсене кӑмӑлтанах уявпа ӑшшӑн саламлассӑм килет. Сире эпир вӑй-хӑват сунатпӑр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр вӑл чунра ялан. Ҫирӗп сывлӑх та телей пултӑр ҫемьере. Пурнӑҫра вара ӗҫре пӗтӗм енчен ӑнӑҫу сирӗн ҫумра ҫӳретӗрччӗ. Ҫут ҫанталӑк тасалӑхӗ кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ пулмалла. Ӑна упрамалла, ӑна сыхласа хӑварас тесе кашнинех пирӗн тӑрӑшмалла. Нумай ҫул ӗнтӗ этемлӗхе экологин ҫивӗч ыйтӑвӗсем канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха, хими им-ҫамӗпе ҫӗре е шыва варалани, фабрикӑпа заводсен тӗтӗмӗ атмосферӑна сиенлени пурне те паллӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтусем ҫивӗч тухса тӑраҫҫӗ паянхи куна. Тавралӑха сыхласа, упраса хӑварас тесе, илемлӗ те тирпейлӗ пултӑр тесен кашнинех тӑрӑшмалла. Чунра кӑна пулмалла мар ҫак туйӑм, чи кирли ӗҫре палӑрмалла. Ҫакна шута илесчӗ пирӗн яланах. Шӑпах ӗнтӗ паянхи экологсен кунӗ ҫакӑн пирки тепӗр хутченех шухӑшлама, хамӑр тӑван тавралӑха упраса сыхласа хӑварас енчен кӑштах шухӑшласа илме хистет те пулӗ ҫапла-и. Пурне те уявпа тепӗр хутченех ӑшшӑн саламлатӑп, ырӑ ир сунатӑп. Хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, ҫитес вӑхӑтра эсир вӑхӑта манпа пӗрле ирттерессе ҫав тери манӑн шанас килет. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑпа вӑранатпӑр. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр пӗччен, юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Кала мана, мӗн пулнине манса кайса. Куҫусене хупса Турне скала мана, мӗн пулнине манса кайса. Куҫусене хупса Турне скала мана, мӗн пулнине манса кайса. Илӗртӳллӗ Эрнес ир пулсан кӑларӑмра савӑнтарчӗ хӑйӗн илемлӗ юррипе. Пурне те ырӑ та хаваслӑ, илемлӗ хӗвеллӗ ир сунатпӑр эпир ир пулсан кӑларӑмра. Пирӗн кун мӗнлерех иртсе каясси, ӗҫсем еплерех пурнӑҫланса пырасси, кӑмӑл-туйӑм пӗтӗмпех ҫанталӑкран ҫав тери нумай килет. Ҫапла вӗт-ха, ҫут ҫанталӑкран нумай килет. Урамра хӗвелӗ те уяр, илемлӗ. Паянхи пек, ак калӑпӑр, илемлӗ ҫанталӑк пулсассӑн пирӗн кун та лайӑх иртсе каять, ӗҫсем те кал-кал пыраҫҫӗ. Тус-юлташсемпе те пирӗн ҫемьери килти ҫынсемпе те кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме пултаратпӑр эпир пӗтӗмпех аван та йӗркеллӗ. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑкран ҫанталӑк мӗнлерех урамра хуҫаланнинчен пӗтӗмпех килет тесе калама ҫирӗплетсех пултаратпӑр пулӗ. Паян эпир экологсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Тепӗр хутченех уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр эпир ҫут ҫанталӑка сыхласа упраса хӑварас енпе тӑрӑшакансене. Уяв ячӗпе сире кӑмӑлтанах саламлатпӑр. Паянхи илемлӗ кун ҫӑлтӑрсем мӗн хатӗрленӗ-ха пире валли халех пӗлетпӗр тӳрӗ эфирта. Яланхи пекех гороскоп. Сурӑхсем, халӗ лӑпланмалли тапхӑр мар, кирек мӗнле ӗҫре те питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Юнашар сире ура хурас текенсем пулма пултараҫҫӗ. Вӑкӑрсем. Пӗчӗк хирӗҫӳ пысӑк йывӑрлӑх патне илсе ҫитерме пултарӗ. Ӗҫтешсемпе кӑмӑллӑрах пулма, ыйтусене лӑпкӑн татса пама тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсем. Йӗркелӳҫӗ туйӑмне пӗлсе усӑ курсан эсир паян пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Раксем. Чунра канлӗ те лӑпкӑ пулӗ. Паян эсир пурнӑҫ илемне туллин туйса илетӗр. Тӗрӗс те кирлӗ йышӑнусем тӑватӑр. Арӑслансем. Пӗр-пӗр япала ҫине урӑх куҫпа пӑхса илни умри тӗллеве кӗске вӑхӑтрах пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Хӗрсем. Ӗҫсем ӑнса пырӗҫ, анчах та ӗҫтешсемпе ниепле те пӗр чӗлхе тупаймастӑр. Паян ыйтусене хӑвӑр тӗллӗн татса парсан аванрах. Тарасасем. Мӗн пур киввинчен хӑтӑлса ҫӗнни валли вырӑн пушатӑр. Вара тин сирӗн умӑрта ҫӗнӗ алӑксем уҫӑлӗҫ. Скорпионсем. Тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларас тесе пуринпе те хирӗҫетӗр. Шухӑша ӗнентерме тӑхтӑр. Халӗ ӑнӑҫлӑ тапхӑр мар. Ухӑҫӑсем. Пысӑк та татӑклӑ йышӑнусем тума иртерех-ха. Пӗлӳ те ҫителӗксӗр. Ан васкӑр, ҫитес вӑхӑтра пысӑк улшӑнусем пулӗҫ. Тукачакисем. Ыттисене критиклесе ырӑ ятлӑ пулаймӑр. Хӑвӑр ыйтусемпе ӗҫлер. Шывтӑкансем. Кӑсӑклӑ хыпар илтетӗр. Вӑл малашлӑхри ӗҫсене пысӑк витӗм кӳрӗ. Пулӑсем. Хӑвӑр шухӑша тӳрремӗн палӑртма пултарни аван. Ҫӑлтӑрсем сире ырлаҫҫӗ. Ҫапах та асӑрхануллӑ пулӑр. Ыттисене ку килӗшмесен те пултарӗ. Савӑк улшӑнусем, кӑмӑллӑ тӗлпулусем, хаваслӑ самантсем кӑна парнелеме пултартӑр паянхи илемлӗ кун сире. Паянхи кун кӑна мар, кӑҫалхи ҫулла сирӗн пурнӑҫӑр лайӑх еннелле ырӑ енчен улшӑнасса паллах ӗнтӗ эпир шансах тӑратпӑр. Хӗвеллӗ, илемлӗ ҫанталӑкра та пирӗн кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленӳллӗ, тулли кӑмӑлпа эпир мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ҫанталӑкран, эппин, ҫут ҫанталӑкран пирӗн пурнӑҫ ҫав тери нумай килет. Ҫапла вӗт-ха мӗнле йӗркеленсе пырасси. Тавралӑхри илем. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххи, вӗҫен кайӑксен юрри, илемлӗ чечексем. Ҫак тавралӑх илемӗпе киленме пӗлнисӗр пуҫне паянхи кун ӑна упрас, сыхлас ыйтусем ҫав тери ҫивӗч тухса тӑраҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха пӗр вӗҫӗм эпир экологи сӑмахпа усӑ курма пуҫларӑмӑр. Чӑнах та, Ҫак ыйтусем тӗпре паянхи хӑнапа та эпир ир пулсан кӑларӑмра экологи ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма тӑрӑшӑпӑр. Ҫавӑнпа та манӑн сире, хаклӑ куракансем, пирӗнпе пӗрлех юлма йыхравлас килет. Ир пулсан кӑларӑмпа пӗрлех юласса эсир шансах тӑратпӑр ӗнтӗ. Саламсем пирки аса илтерем-ха. Яланхи пекех Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра Сиртен эпир ӑшӑ та илемлӗ сӑмахсем йышӑнатпӑр. Паянхи хӗвеллӗ кун кам ҫут тӗнчене килнӗ, вӗсене эсир саламлама пултаратӑр. Кӑшт каярах илемлӗ юрӑ итленӗ курнӑ хыҫҫӑн вӗсемпе паллаштарӑп та. Халӗ ӗнтӗ киленер-ха, илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путар-ха. Эрдумлан юратӑвна парнеле савни мана. Тумламран ҫӑлкуҫ пулсассӑн эпӗ пулӑп ӗмӗр сан. Кирлӗ ҫил шур пӗлӗте, савӑк кулӑсӑн пите. Телее ҫапла туйса илме кирлӗ ҫут тӗнчере. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрлас килет. Ман пата эс кил часрах савни, чунӑм алӑкӗ патне. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрас килет. Ман валли пикеҫӗм пулӑн эс, чӗрери кӑвар кӗтес. Хӗрхенсем юратӑвна парнеле савни мана. Хӗлхемрен кӑвайт пулсассӑн ӗмӗр-ӗмӗр эпӗ сан. Кирлӗ ҫӑлтӑр уйӑха, симӗс курӑк улӑха. Ӗмӗтре санпа пӗрле вӗҫме кирлӗ эсӗ чӗрере. Машикан пӗлет, юратсан юрлас килет. Ман пата эс кил часрах савни, чунӑм алӑкӗ патне. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрас килет. Ман валли пикеҫӗм пулӑн эс, чӗрери кӑвар кӗтес. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрлас килет. Ман пата эс кил часрах савни, чунӑм алӑкӗ патне. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрас килет. Ман валли пикеҫӗм пулӑн эс, чӗрери кӑвар кӗтес. Ҫуллахи илемлӗ кунсенче юратупа тулли тӗнче сирӗн чун-чӗре яланах юратупа хӗмлентӗр. Хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, юратсассӑн пирӗн пурнӑҫ та илемлӗрех. Ҫапла вӗт-ха телейлӗ пулмалла пултӑр сирӗн кашни кун хӑвӑра телейлӗ туймалла пултӑрччӗ. Халь ӗнтӗ шӑпах паян эпир телейлисене саламлама васкатпӑр. Ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансене саламлар-ха, саламсемпе паллаштаратӑп. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Красников Валерий Петровича ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнма ҫирӗп сывлӑх, ӗмӗтленнисене ҫитерме ӑнӑҫу, иксӗлми телей, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Санӑн сӑн-питӳнте яланах хӗвел шевли вылятӑр, кӑмӑлу савӑк пултӑр. Кашни пуҫӑннӑ ӗҫре ӑнӑҫусем савӑнтарса тӑччӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн, санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Саламлаканӗсем Волковсем, Косолаповсем тата Муллинсем тесе пӗлтереҫҫӗ. Эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр Валерий Петровича ҫуралнӑ кун ячӗпеле. Халӗ вӑл йышӑнма пултарчӗ пулӗ-ха ӑшӑ салам сӑмахӗсене. Саламлатпӑр, Валерий Петрович, сире кӑмӑлтан уявпа. Тепӗр салампа паллаштарам. Сывлӑх сунатпӑр, Ольга. Паян эпир ир пулсан кӑларӑм урлӑ. Канашри педагогика училищинче пӗрле вӗреннӗ хӗрсене Шупашкар районӗнчи Тренькассинче пурӑнакан Зельдер Светланӑна тата Элӗк районӗнчи Тенеево ялӗнче пурӑнакан Светлана Егоровӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Шашкарова 50 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Икӗ Светӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, Кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу, вӑй-хӑват сунатпӑр. Хӗрсем, сирӗн чун ӑшши нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӗрсем пурнӑҫланса пыччӑр ялан. Утас ҫулусем яланах такӑр та уҫӑмлӑ пулччӑр. Сӑн-Питӗрте сар хӗвел шевли вылятӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ илсе килтӗр. Кӗреке юратнӑ тӑванӑрсемпе тулли пултӑр ялан. Елчӗк районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Света Гурьевӑна та хӗр чухнехи хушамачӗ Щербакова. Иртнӗ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Эфира илемлӗ юрӑ кӑларма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Канашри педагогика училищинчен 1988 ҫулта вӗренсе тухнӑ 401-мӗш ушкӑн хӗрӗсем тата вӗсен ертӳҫи Губанова Клавдия Васильевна тесе ҫырса янӑ. Ҫав тери ырӑ сӑмахсемпе ҫитнӗ пирӗн пата. Эпир те саламлатпӑр пикесене уявсемпе, иртсе кайнӑ уявсемпе ӗнтӗ паллах. Чи кирли сывлӑх пултӑр сирӗн пурнӑҫра. Ҫавӑн пекех тусӑмӑрсем пӗлетӗр-и, паянхи илемлӗ кун манӑн аннен те ҫуралнӑ кунӗ. Аннеҫӗм эпӗ пӗлетӗп эсӗ ҫак самантра сенкер экран умӗнче, ҫавӑнпа та пиртен йышӑнса илсем хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсем. Паянхи илемлӗ кун эпир ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ, пире ҫут тӗнче парнеленӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Михайлова Наталья Владимировнӑна чунран шӑранса тухакан чи илемлӗ те ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Унӑн паян ҫуралнӑ кунӗ. Пирӗн аннен ӗҫченлӗхӗ, тӑрӑшулӑхӗ, ырӑ кӑмӑлӗпе сӑпайлӑхӗ пирки нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫченех тӑрмашать, кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет, ачисемшӗн, мӑшӑрӗшӗн, тӑванӗсемшӗн пурӑнать. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, аннемӗр, уявпа сана чӗререн саламлатпӑр. Эсӗ мӗнпур юратӑвна, чун ӑшшине пире парнелетӗн. Хӑвӑн ачусене телейлӗ тӑвассишӗн нимӗн те шеллеместӗн. Пире мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарса ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, савӑнӑҫра та хуйхӑра та ҫумра пулнӑшӑн эпир сана ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Йышӑнсан пиртен, ачусенчен, мӑшӑрунтан тата мӗнпур тус-тӑванран чи ӑшӑ та ҫепӗҫ салам сӑмахӗсем. Кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевли евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну. Куҫсем телей куҫҫулӗпе кӑна шывланччӑр. Тус-тӑванусемпе, ҫемьепе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнмалла пултӑр сан яланах. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Йышӑнсам илемлӗ юрӑ пиртен, ӑшшӑн саламласа ачусем, мӑшӑру, кӗревӳ, хӑтупа тӑхлачу тата мӗнпур ҫывӑх тӑвану. Юратнӑ аннеҫӗм, ӑшшӑн сана уявпа саламлатӑп. Пурнӑҫра телей те ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Илемлӗ юрӑ пиртен йышӑнса илсем тӳрӗ эфирта. Куҫҫуль, ан та куран пуҫна. Инҫете ӑсатрӑн эс ӑна. Сан чуну, сан чӗрӳ манпа юнашар, сан ӑшу ҫумӑрлать, шартлама сивере лӑплансан эс аннеҫӗм куҫҫульна ан юхтар, ан хурлан каҫсерен часах килеп эпӗ киле. Чӳрече хупланнӑ, урамра каллех ҫил тӑман. Кил-ҫуртусӑн тунсӑхра шӑпланнӑ, тунсӑхласть килмест-ши тет тӑван. Сан чӗрӳ вара ҫапла кӗтет-ха, ывӑлна тӑван киле чӗнет. Вӑл сисет тӗпренчӗке килет тет, хурлӑхӗн ҫӗте тарса сӳнет. Сан чуну, сан чӗрӳ манпа юнашар, сан ӑшу ҫумӑрлать, шартлама сивере лӑплансан эс аннеҫӗм куҫҫульна ан юхтар, ан хурлан каҫсерен часах килеп сан чуну, сан чӗрӳ манпа юнашар, сан ӑшу ҫумӑрлать, шартлама сивере лӑплансан эс аннеҫӗм куҫҫульна ан юхтар, ан хурлан каҫсерен часах килеп эпӗ киле. Тӳрӗ эфирта ир пулсан кӑларӑм тусӑмӑрсем ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ Ольга Элиме. Каларӑмӑр ӗнтӗ паянхи куна экологи ыйтӑвӗсем пирӗн ума ҫивӗч тухса тӑраҫҫӗ ҫавӑнпа та. Паянхи кӑларӑмра та эпир ҫак ыйтусене тимлӗх уйӑрас терӗмӗр те. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Георгиевна Евграфова. Анна Георгиевна, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп, Оля, сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телекуракансем. Анна Георгиевна, чӑн малтанах калаҫӑва пуҫариччен ман сире ӑшшӑн саламлас килет-ха паян экологсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сире пурнӑҫра телей те ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ, Оля, сире те ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эколог вӑл кашнин хӑйӗн чунӗнче пулмалла. Ҫавӑнпа та эпир пурте ҫут ҫанталӑка юрататпӑр. Ҫавӑншӑн ҫак уяв вӑл кашни ҫыннӑн пуль тесе шутлатӑп. Кашнинех тӑрӑшмалла. Ҫапла ҫут ҫанталӑка юратмалла кӑна мар, ӑна сыхласа, упраса хӑварас тесе тӑрӑшмалла. Тавтапуҫ сире те. Паянхи кун тӗлне пирӗн Чӑваш Республикинче каласа парсамӑр мӗнле тӗп экологи ыйтӑвӗсем тӑраҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтусене татса парас тесе тата мӗнле ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ? Паянхи кун ӗнтӗ Чӑваш Республикинче экологи. Экологи наци проекчӗсене эпир пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Чӑваш Республикинче регион проекчӗсен ултӑ паспортне ҫирӗплетнӗ. Йӑлари хытӑ-каяш ҫаврӑнӑшне йӗркелемелли комплекслӑ тытӑм, таса ҫӗршыв, Атӑла сыватасси, вӑрмансене упраса хӑварасси, таса шыв тата сайра тӗл пулакан шыв объекчӗсене сыхласа хӑварасси. Кӑҫал пирӗн тӑватӑ проектӑн мероприятисене йӗркелесе пымалла. Тӗслӗхрен, йӑлари хытӑ каяш ҫаврӑнӑшне йӗркелемелли комплекслӑ тытӑм проекта пурнӑҫламашкӑн кӑҫал 49 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак уйӑрнӑ укҫапа пирӗн Ҫӗмӗрле районӗнче тума палӑртнӑ каяш тиесе ямалли станци валли оборудовани туянмалла. Паянхи кун конкурс йӗркелемен, анчах та ҫулталӑк пӗтиччен ҫак оборудование илсе шанатпӑр паллах. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2018 ҫулхи ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчи указӗпе правительствӑна пуласлӑхлӑ технологисемпе усӑ курса ӗҫмелли шывпа тивӗҫтермелли хатӗр-хӗтӗре 2024 ҫул вӗҫлениччен модернизацилесе унӑн пахалӑхне лайӑхлатма, шыв-шур объекчӗсене реабилитацилеме, вӑл шутра Атӑла юхтарса кӑларакан таса мар шыв калӑпӑшне виҫӗ хутчен пӗчӗклетмелли проектсене пурнӑҫлама хушрӗ. Паллӑ ӗнтӗ, Атӑл хӗрринче пурӑнакансене унтан уҫлакан тата кайран ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ тивӗҫтермест. Ҫак ӗҫе лайӑхлатас тесе Чӑваш Енӗнче Атӑла сыватасси проекта пурнӑҫлатпӑр. 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче пирӗн икӗ проекта пурнӑҫламалла. Пӗрремӗш вӑл Шупашкар варринчи микрорайонсенче пухӑнакан ҫумӑр шывне тасатмалли сооружение хута ямалла. Ҫак ӗҫе тумашкӑн пурӗ пӗрле 244 миллион тенкӗ кирлӗ. Иккӗмӗш ӗҫ Вӑрнар поселокӗнче хуҫалӑх ӗҫ-хӗлӗпе йӑларан тата производствӑран тухса пухӑнакан таса мар шыва кашни талӑкра 1800 кубла метр тасатма канализацисен коллекторне тумалла. 2019-мӗш 2020 ҫулсенче ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма 373 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн пӗр республикӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ вӑрмансемпе витӗннӗ. Ҫавӑншӑн пирӗн вӑрмансене упраса хӑварасси пирки те шутламалла. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пымашкӑн кӑҫал республикӑна 101 миллион тенкӗ килнӗ. Ҫак укҫасене пула ӗнтӗ эпир пирӗн кӑҫал ултҫӗр тӑхӑрвун пиллӗк гектар ҫинче вӑрман лартмалла. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑна вӑрмансене пушартан сыхласа хӑварас комплекссем 17 пӗчӗк комплекс килет. УАЗик базисенче. Курнӑ пуль, вӗсем пӗлтӗр те пирӗн раштав уйӑхӗнче килчӗҫ. Кӑҫал тата 17 пӗчӗк комплекс килет. Вӗсене эпир лесничествосене паратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн лесничествосем вӑрмансене пушартан сыхласа хӑварас ӗҫсене йӗркелесе пыраҫҫӗ. Тата мӗн каласа хӑварас килет? Республика халӑхӗ вӑрман лартма юратать. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче кӑҫал пирӗн Пӗтӗм Раҫҫейре хунав лартмалли кун пулчӗ. Атӑл леш енне 250 ҫамрӑк тухрӗ темелле ӗнтӗ. Сирӗн НТРК телевидени коллективӗ те тухрӗ. Эсир Оля хӑвӑр пулмарӑр-и? Хам пулаймарӑм ҫав шел пулин те. Хулара пулманччӗ. Вот. Ҫак халӑхпа эпир, питӗ нумай халӑхпа питӗ хытӑ ӗҫлерӗмӗр. Ултӑ гектар вӑрман лартрӑмӑр пӗр кун хушшинчех. Тӗлӗнсе каймалла. Мӗн тери пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫапла. Тата тепӗр проект пирки каласа хӑварас пуль-ха. Таса шыв пирки. Таса шыв проекта пирӗн Минстрой йӗркелесе пырать, анчах та вот кӑҫал икӗ объект тума палӑртнӑ Минстрой. Чантӑр поселокне Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвел Анӑҫ районӗнчи хӑватлатакан насус станцийӗнчен шыв пӑрӑхӗ ӗҫтерме. тӗллев лартнӑ. Унсӑр пуҫне Пӑрачкав ялӗнче шыв пӑрӑхӗ хывассипе ҫыхӑннӑ ӗҫӗн иккӗмӗш тапхӑрне вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Ҫапла ӗҫсем ӗнтӗ ку чи-чи пысӑк ӗҫсем пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне министерство паллах кунсерен контроль мероприятийӗсем ирттерет, малашлӑх пирки шутлать темелле ӗнтӗ. Ытти проектсене пурнӑҫа кӗртес тесе халех проектно-сметная документацисем хатӗрлет, федераципе ӗҫлет. Ҫав тери нумай ыйту, ҫав тери нумай проект пурнӑҫланать эппин. Ҫут ҫанталӑк чӑнах та пирӗн пурнӑҫра питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Каларӑмӑр ӗнтӗ пирӗн малашлӑх вара вӑл ачасем ҫитӗнсе пыракан ӑру ҫапла вӗт-ха. Ҫут ҫанталӑка юратма, ӑна сыхласа упраса хӑварма вара ачасене мӗн ачаран хӑнӑхтарса ӳстермелле. Ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва шӑпах ӗнтӗ ҫут ҫанталӑка юратма, ӑна сыхласа хӑварас тесе тӑрӑшчӑр тесе мӗнле мероприятисем ирттеретӗр? Ачасене явӑҫтарас тесе. Мероприятинчен ытла ачасене ашшӗ-амӑшӗ шкул явӑҫтарать пуль тесе шутлатӑп. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ килтен тухсассӑн урамра ҫӳренӗ чухне конфет ҫирӗ тӗкке хуплашкине урайне пӑрахсассӑн ачи те ҫавнашкал хӑтланма пуҫлать. Тӗслӗх илет, паллах. Тӗслӗх илет, паллах, тӗслӗх илет. Енчен те пӗчӗкренех вӗсене вӗрентсессӗн ик ҫултах, ик ҫултанах анне унашкал ан ту, анне унашкал пӑрахмалла мар тесе калаҫҫӗ вӗсем. Амӑшне мар ӗнтӗ, ҫынна кураҫҫӗ те кам та пулин пӑрахнине. Вӑл мӗншӗн пӑрахать теҫҫӗ, унашкал тума юрамасть теҫҫӗ. Эппин, ашшӗ-амӑшӗнчен ҫав тери нумай килет. Чӑнах та воспитанинчен нумай килет. Килте мӗнлерех йӗркепе пурӑнатӑн эсӗ, ача ҫакна пӗтӗмӗшле курса ӳсет-ҫке. Ҫакна илет те пӗтӗмӗшле. Ҫавӑнпа та ашша амӑшӗн тимлӗ пулмалла. Тимлӗ пулмалла, паллах. Ялта пурӑнакансем вӗсем ытларах ӗнтӗ ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑншӑн унта ҫут ҫанталӑка упрас ыйтусем вӗсем юнра пуль тесе шутлатӑп. Хулара ӳсекенсен... Паллах, хӑв пурӑнакан тавралӑх тасалӑхра, илемре пулсассӑн пурӑнма та хаваслӑрах та телейлӗрех. Ҫапла ведь Ҫапла. Хӑтлӑ пурӑнас тетпӗр-ҫке эпир, илемре пурӑнас тетпӗр. Министерствона илсессӗн пирӗн республика бюджетӗнчен ҫулсерен укҫа уйӑрса тӑрать республика бюджечӗ. Вара министерство экологи проекчӗсен конкурсне ирттерет. Кӑҫал ҫак конкурса 19 заявка тӑратнӑ пулнӑ. Вара ҫак 19 заявкӑран тӑхӑр проектне комисси ырларӗ. Пурӗ пӗрле ҫак тӑхӑр проекта пурнӑҫа кӗртмешкӗн кӑҫал 400 пин ытла укҫа уйӑрнӑ. Каласа хӑварас пуль, мӗнле проектсене ырланӑ, мӗнлескер учрежденисен проекчӗсене ырланӑ. Ҫак ӗнтӗ вӑл ҫӗнтерӳҫӗсен хушшинче Патӑрьел район библиотеки, Шупашкар район библиотеки, наци библиотеки, Шупашкар хулин пӗтӗмӗшле библиотеки, Присурский заповедник, Симӗс хула обществӑлла организаци, наци музейӗ, Эткер центр, Ҫӗмӗрлери ача-пӑча центрӗ, Содружество волонтерсен пӗрлӗхӗ. Каласа хӑварас килет, вот ҫак Ҫӗмӗрлери ача-пӑча центрӗ тата Ҫӗмӗрлери виҫҫӗмӗш шкул, вӗсем пирӗн ҫулсеренех конкурссенче те хутшӑнаҫҫӗ тата хӑйсен инициативипеле тем тӗрлӗ мероприяти те, экологи мероприяти те ирттереҫҫӗ. Вот ыран пирӗн Ҫамрӑксен театрӗнче Шупашкарта экологсене чыслӑпӑр ыран. Уяв тӑвӑпӑр, пӗчӗк уяв. Ҫавӑнтан ӗнтӗ ҫак Ҫӗмӗрле ача-пӑча центрӗнчен те килеҫҫӗ, пире ташӑпа саламлаҫҫӗ. Экологсене ыран 10 сехетре Ҫамрӑксен театрне чӗнетӗп. Выставкӑсем тата мастер-классем 10 сехетре ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. 11 сехетре вара отрасльте ҫитӗм тӑнисене чыслӑпӑр. Ҫавӑнпа та йыхравлатпӑр. Йыхравлатпӑр. Уява. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, паян эпир экологи ыйтӑвӗсем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Георгиевна Евграфова калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Хальлӗхе илемлӗ юрӑпа киленер-ха. пулсан кӑларӑмра хӑнара паян туссем Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Георгиевна Евграфова калаҫӑва малалла тӑсатпӑр эпир. Ҫут ҫанталӑк пире хӑйӗн илемӗпе савӑнтарать, пире вӑй-хӑват парнелет ҫапла вӗт-ха. Анчах та, шел пулин те, ҫакна пурте ӑнланмаҫҫӗ. Ҫын ҫав тери пысӑк сиен кӳрет ҫут ҫанталӑка ҫапла вӗт-ха. Ҫакӑн пек йӗркене пӑсакансене, ҫут ҫанталӑка варалакансене мӗнле майпа явап тыттараҫҫӗ-ха? Ҫут ҫанталӑка варалакансене, сиен кӳрекенсене, паллах, административлӑ кодекс статйисемпе килӗшӳллӗн ответственность штраф тӳлеттерме пулать е уголовлӑ майпа явап тыттарма пулать. Кама мӗнле статьяпа явап тыттармалли вӑл ӗнтӗ ущербран килет тата мӗнле сиен кӳнинчен килет паллах. Чӑнах та пирӗн Министерство экологии регион надзорне йӗркелесе пырать, пысӑкрах объектсене вара Росприроднадзор пӑхса пырать. Унсӑр пуҫне пирӗн министерство вӑрманта вӑрманта федераллӑ надзор йӗркелесе пырать. Енчен те вӑрмана сӑтӑр тӑвакансем пур пулсассӑн, вӗсене уголовлӑ майпа е административлӑ майпа явап тыттарать. Ҫапла. Ҫавӑншӑн енчен те халӑха вут-шанкӑ кирлӗ пулсассӑн валежник пуҫтарма пулать ахалех, укҫа тӳлемесӗрех, разрешение илмесӗрех, анчах та вӑл ӗнтӗ валежник пулмалла ӳкнӗ йывӑҫ, йывӑҫа касма юрамасть. Юрамасть, ага. Ага, енчен те йывӑҫ ытларах кирлӗ пулсассӑн та кил-ҫурта ӑшӑтмашкӑн е мунча хутмашкӑн министерствӑна заявлени ярса памалла. Эпир уйрӑм граждансене граждансене тивӗҫтеретпӗр йывӑҫпала. 12 куб таран ҫулсерен пама пулать вот кил-ҫурта ӑшӑтмалли древесина е мунча хутмалли древесина. Майсем пур. Майсем пур, майсем пур. Унта ставкисем те сахал, анчах та хӑвӑн кайса тӑмалла ӗнтӗ йывӑҫне. Ҫавӑ ҫеҫ. Ҫавӑншӑн те пӗччен пурӑнакан ҫынсене е ватӑ вӗтӗсене ку май килӗшмест те пуль шутлатӑп. Ӑнланмалла, халӗ эпир технологи хатӗрӗсем аталаннӑ тапхӑрта пурӑнатпӑр. Мӗнле кӑна хими япали туса кӑлармаҫҫӗ ҫапла вӗт-ха паянхи кун ҫак хими япалине вара мӗн тӑватпӑр эпир? Тухатпӑр та пӑрахатпӑр. Ҫакӑн пек хими япалисене вӗсем ҫут ҫанталӑка сиен ан кӳччӗр тесе пуҫтармалли ятарлӑ вырӑнсем пирки каласа хӑварсамӑр. Паллах ӗнтӗ, батарейкӑсене, ртуть ламписене эпир пуҫтарма пуҫларӑмӑр, анчах та ҫакна федераци енчен те йӗркене кӗртмелле тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн батарейкӑсем вӗсем кашни кил хуҫалӑхӗнче пулаҫҫӗ. Ҫапла ведь пирӗн игрушкӑсем нумай. Тем те пур. Куклисем, машинисем, пульт тата мӗн та. Пӗтӗм ҫӗрте батарейка кирлӗ. Батарейка чӑнах та нумай. Анчах та вӑл батарейка иккӗмӗш класс хӑрушлӑхӗн отхочӗсем шутланать. Ҫавӑншӑн ӗнтӗ ӑна свалкӑна илсе кайма юрамасть. Ӑна ятарласа уйрӑм пуҫтармалла, утилизацилеме, утилизацилемелле. Паянхи кун пӗр килограмм батарейкӑна утилизацилес тесессӗн 500 тенке яхӑн кирлӗ. Ҫак 500 тенкӗрен ӗнтӗ вӑл 300 тенкӗ утилизационный сбор тетпӗр е Челябинска илсе кайса утилизационный сборне тӳлемелле, илсе каймалла ӗнтӗ батарейкисене пӗрле. Е Санкт-Петербургра та пур ҫавнашкал завод. Унсӑр пуҫне ҫул укҫи 200 тенке яхӑн. Мӗншӗн тесессӗн Челябинск 800 километр енчен те тӗрӗсех каларӑм пулсассӑн Санкт-Петербург тата 2000 яхӑн километр. Вот ҫак ҫак ӗнтӗ вӑл тӑш ҫавӑншӑн хаклӑ ҫак. отходсене утилизацилесси. Халӗ пирӗн ҫуллахи илемлӗ тапхӑр, кашни ӗнтӗ пирӗн шыва кӗме ӑнтӑлать. Шыв-шурсенче вара ялсенче те, районсенче те, хулара та ӗнтӗ, паллах, шыв таса маррине эпир асӑрхатпӑр. Ҫапла вӗт-ха унта мӗн кӑна тупмастпӑр пулӗ. Ҫӳп-ҫап ҫакӑ вара хӑш-пӗр чухне ҫын инкеке лекнин сӑлтавӗ те пулса тӑрать. Ҫын шыва варалани. Шывсене тасатни пирки те каласа хӑварсамӑр мӗнтерех? Шывсене тасатни пирки. Енчен те эпир шыва мӗн те пулин пӑрахни пирки калатпӑр пулсассӑн те тархасшӑн шыва ним те ан пӑрахӑр. Шыва ҫеҫ мар, йӗри-тавра та нимӗн те пӑрахмалла мар. Халь кашни яла тенӗ пекех регионаллӑ оператор ҫитнӗ, мусорсене кӑлараҫҫӗ, илсе каяҫҫӗ. Ҫавӑншӑн тиер те кайса пӑрахӑр ҫав ятарлӑ вырӑнсене. Унта-кунта пӑрахмалла. Унта-кунта пӑрахмалла мар. Субботниксем ирттермелле паллах. Хамӑр йӗри-тавра субботниксем ирттермелле. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурӑнакан ҫӗре такам килсе вараламасть вӗт. Ытларах чухне хамӑрах варалатпӑр. Пӗтӗмпех хамӑртан килет. Хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та хамӑр епле пулнинчен пирӗн йӗри-таври тасалӑх та килет пуль тесе шутлатӑп. Мӗнле таса Кашни ҫакна ӑнланса илмелле чӗкерли. Паянхи шӑпах ӗнтӗ пирӗн калаҫу та, паянхи уяв та ҫакӑн пирки шухӑша путма хистессе ман шутпа питӗ шанас килет манӑн тесе калассӑм килет. Анна Георгиевна, чӑнах та питӗ кирлӗ те паха калаҫу пулчӗ, паян усӑллӑ калаҫу пулчӗ. Шел пулин те пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Халӗ ӗнтӗ самант пауза курса тепӗр хутченех куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр эсир? Мӗн каланӑ пулӑттӑр? Хаклӑ телекуракансем, сире ҫӗнӗрен уяв ячӗпе саламлатӑп. Хӑвӑра юратӑр, йӗри тавралӑха юратӑр, ҫутҫанталӑка юратӑр, упраса пурӑнӑр. Хӑвӑр примерпа ачасене лайӑх воспитани парӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Сире те эпир ӑшшӑн саламлатпӑр уявпа. Малашне те сирӗн пурнӑҫра ӑнӑҫу юнашар ҫӳретӗрччӗ. Тавтапуҫ пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, ҫапларах кӑмӑллӑ та усӑллӑ калаҫу пулчӗ паян пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Георгиевна Евграфова пулчӗ. Эпӗ те кӑларӑма вӗҫленӗ май каласа хӑварам, ҫут ҫанталӑка юратмалла, хамӑр тавралӑха сыхламалла, упрамалла, таса тавралӑх вӑл пирӗн сывлӑх. Ҫакна шута илсе кашни кун пурӑнасчӗ, ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва та ҫакна хӑнӑхтарса ӳстересчӗ. Кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Ольга Илеме пултӑм. Паянлӑха сывпуллашатӑп, ыранччен чипер пурӑнӑр. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, юратрам эпӗ пӗрре курса. Мӗн пулчӗ-ха тусам ҫам сана, ҫунтаратӑн эсӗ манӑн чунӑма. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе. Куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, чӗререн эпӗ пӗрре савса, каҫаратӑп ӗнтӗ халь сана, тытайманшӑн хӑвӑн сӑмахна. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, парнелетӗп эпӗ ҫакӑ юрра, асӑнмалӑх пултӑр сана ҫакӑ юрӑ ӗмӗрлӗх савса. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл-кулу, чӗрене ҫуратчӗ.